Et puis 2 semaines avant date là, j'ai anticipé que je pas capable de remettre mon temps. Moi prends machine, moi me conduis presque 2 heures de temps me déplacer. Malgré mon na. Je dis intel me vinn voir parce que me voulais pas l'avoir. Je viens voir parce que je voulais rassurer. Je viens voir parce que je voulais dire que je ne suis pas marron. Je viens voir parce que je voulais dire que je suis digne de confiance côté femme. Monsieur, nous avons un problème de confiance dans la société. Nous avons un problème monde, nous avons un problème de confiance. Parce que nous n'avons pas de mots. Si je campe avoir un bon accès, si je campe avoir une bonne proximité, si je campe avoir une bonne amitié, mais il faut respecter elle. Problème mot. Et me sentis on quitte ça. Franchement, on quitte ça, ça franchement son bail capable ravager nous. De niveau plus bas dans la société nous. À niveau plus haut, nous venons créer une culture bluffée.